Aja tappetturennu. Iyami ko dena gaga wedding yonroi makkuraga lianna sapuri palani istilahnya. Tapi iya ko dena gaga, cappuni dio, ko dena gaga dui, de to gaga dio, ko bange de to na gaga anu, natakko butu laddeki, dena gaga tau wedding yonroi minreng. Maccenneni mattalipong, maga de je gaga tau mepa pinrengi. Na to makkasiwiang moko Puang Allah Ta'ala. Paling awali palata, iyanatu yaseng la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Haji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua masih diberi kesehatan, keselamatan, serta apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga kita selalu diberi kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., MA. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga ilmu yang disampaikan oleh beliau bisa bermanfaat untuk kita semua. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita menyaksikan, saya menghimbau kepada teman-teman semua agar kita selalu melantunkan zikir dan salawat di dalam hati sambil menyaksikan video ini, sambil bersalawat, agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah, berkah untuk kita semua. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iya wenniewe kita sudah memasuki hari ketiga di bulan Muharram. Iyako mabbicara keistimewaanki, sitongenna engka eppa uleng diistimewakan oleh Allah. Disebut Asyharul Hurum, yang pertama adalah sitongenna sitonra tellu. Bulan Sya'ban, Ramadan, Rabiul Awal, bukan, Rajab, Sya'ban, Ramadan, yaitu bulan haram. Engka ciddi terpisah, itu Muharram. Jadi, ini yang bulan disebut bulan haram. Engka tau panrita makkeda itu karena peristiwa haji. Di situ dilarang berperang. Ya, nasaba peristiwa haji kan, Rajab itu sudah berangkat. Haji. Orang-orang dulu. Iya ko Rajja, jokka memang ni. Itu. Sya'ban, kemudian Ramadan. Itu kan Ramadan bulan puasa, sehingga tidak boleh ada peperangan. Nanti ini pulang dari ibadah haji, itu bulan Muharram. Jadi, itu supaya perjalanan umat Islam pada waktu itu tidak diganggu. Tapi ini menjadi bulan haram. Iya ko yang kedua disebut juga, katona teppuki lalenna Korang malebbina Puang Allah Ta'ala makkada, "Walayalin ashr." Yang disebut di situ 10 pertama bulan Muharram, iyanaro riaseng idi nanti sampai ke Asyura. Kemudian yang kedua, 10 pertama di bulan Zulhijjah. Kemudian yang ketiga, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi 10-10 essona. Istimewa itu. Attuangenna esso makanja. Magi na to makkeda esso makanja, nasaba hari itu adalah hari yang istimewa narekko makkasiwiangngi. Termasuk magampang itarima paddoangengnge. Nah, amalan ini, iya ku iya makkokkoe, iyanaritu 10 pertama bulan Muharram. Jadi mappammulai, kan onna makkadaka ulenna to, ulenna makanja. Jadi amalan aga makanja iya kibbua iya selalenna siulengnge. Nomoro siddi, iya ko tulle appuasa, mappuasa, appuasaki. Istilahnya tapegaiwi puasata okki lalenna uleng Muharram. Ko de tulle mappuasangngi siuleng bujuru, mappammulai tanggala 1 lettu tanggala 30-na Muharram, 1 tona lettu 10-na. Makkiro. Ko de tulle ya, appuasaki. Jadi ko de tulle, makkadaka na, ko de tulle mappuasangngi siuleng, okko tona 1 lettu 10-na. Iya ko de tulle okko 1 lettu 10-na Muharram, duangngesso, 9 sibawa 10. Edo. Iya ko 9-i makkadaki puasa Tasu'a. Iya ko 10-i makkadaki puasa Asyura. Nasaba kaje basara. Iya ko tis'a sembilan. Iya ko asyara kan 10. Makanya makkadete Asyura. Jadi kan hari ke-10. Jadi iyaro 10-na Muharram magi na istimewa di kalangan umat Islam. Sitongenna tennia sellengnge bawang, sininna nabie napaturungnge Puang Allah Ta'ala, maegangngi, de to nakkeda iya maneng. Kebanyakan nabi mendapatkan keselamatan ataupun keistimewaan bertepatangngi 10-na Muharram. Makkiro. Jadi, iya ko to melo, istilahnya ko to melo mabbicara esso makanja, ko to mabbicara esso makanja, aga tennia je ro esso di, wettu. Apa iya ko esso belum tentu makkeda esso aga natujui. Wettu makanja, de tu mabbicara esso, apa ko esso kassini Salasa, Rawa, Kamisi, Juma, Sattu, Aha. Mabbicara esso, iya tu mabbicara wettu. Iya ko wettu kaminang makanja, 10-na Muharram. Kaminang makanja, narekko ibicara ko lalenna siulengngewe. Iyana ko to mabbicara sitaung patampuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kemudian Muharram. Eppa uleng disebut uleng bulan haram, makanja. Iya ko itanda sia gagaewe lai persempit i. To makkada engka sinapau ko orangnge makkada walayalin asyr. 10 essona, 10 wenninna. Kega iyaro? Iyanaro na makkadaka tanggala 1 lettu 10-na uleng Zulhijjah, tanggala 1 lettu 10-na uleng Muharram, tanggala 20 lettu 30-na Ramalang. Iya, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu istimewa. Iya, ku iga tellokko si uleng Muharram, 1 sampai 10, iya ko melo ipersempi, 9 siba 10. Tapi iya 9 e sitongenna e, Magi ni appuasang? Nasaba iyaro Nabitta wettunna natanai Israel e, iyana mamusu e makkokkoe. Itu, iyana mamusu e makkokkoe. Natanaiwi Israel e, pa mappuasai. Makkada magatosi ko mappuasa okko 10-na Muharram e. Makkedai, sukkuruki. Itero. Sukkuruki nasaba ipassalama'i nabikku e. Kan Nabi Musa ipassalama pole ko kajarana Firaun. Apa iya je tu Nabi Musa lailellungngi. Ilellungngi na okko tantara e. Apa mappallalangngi, mallagai anak gurunna Nabi Musa sibawa anak gurunna raja e. Napallalangi. Na iyaro batena pallalangi apa tau mawatang. Nakkatenniwi limanna nappa naddempereng. Pa itu Nabi Musa ko nakunciwi badanna, massu bulu-bulunna ko wajujunna. Tau liwa watanna. Engka lalo ko riwaya runtu makkeda ko nakunci badanna Nabi Musa, tarakka palona. Itu, iye, tau pa watanna itu, inatu ampai nakkatennimi naddemperengngi. Naddempereng toi iyaro wawanna ro, kan napallalangi. Tapi batena mappallala naddemperengngi. Jeppui naddemperengngi. Iyanaro anak gurunna raja e okki batue teppa. Iyanaro namate. Itu. Iyanaro nassabari naisappa, nailellung. Nabi Musa natu ilellung, tasi noloi, de memettona gaga pattulung sangadinna pattulunna Puang Allah Ta'ala narennuangeng. Apa tasi yolona, tentara mappulo sebbu monrinna. Iya ko idi makkuaro makkada nassiborongi te. Iya ko torrewa, manessani mate, mate lai jemmuki. Iya ko to maju to mate labu, apa tasi. Okkoni ro nakkada anak guruna, umma'na Nabi Musa, "Musa, manrasani tu, apa ilellu siba umma." Nasa manrasani tu Musa, to mate na tu, apa mappulo sebbu tu tau palellungnge, tasi loanna tu yolo, di Laut Merah pekkoni. Makkeda Nabi Musa, "De, engka mopa puakku." Iyanaro nangillau doang Nabi Musa. Na pas 10 Muharram iyaro. Itu kan. Iya. Jadi, iyanaro naisuro Nabi Musa mabbampangi tongka'na. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Aga hubunganna tongka'e sibawa tasi?" To? Iya, kira-kira. Aga hubunganna? Iya ko tongka iya bampanna kada wae tasi, ai, dega ilimpa lagi de name matti. Apalagi ko tongka mi iya bampang. Tapi iyanaro yaseng mukjizat. Jadi makkada demi na melo Puang Allah Ta'ala paturungi pattulunna lokko atanna, ko degaga usahana. Ah, iya nabicara gurutta. Pada mi Maria wattunna najajiang Nabi Isa ko Baitalahmi, makkunrai de nengka nagessai aroane, memimmana, degaga tau nasibang. Gitu. Ipadde, isuroi madde, pa makkai makkunrai macarepa je iye. Manengka anak dara mattampu na dega lakkainna, alai suro madde. Iyanatu nadde lokko Baitalahmi, tau matoa wettangi suro madde, mallala kasi. Leppani okko Baitalahmi, apa tau manguriwa naro dena nissengi alena makkeda memimmana. Mapeddi wettanna leppani, okko to karoma sanre, okkoniro najajiang Nabi Isa, koniro Baitalahmi ro. Onronna Nabi Isa jaji, jajiwi Nabi Isa maliwasengngi Maryam. Apa tau silalona mimmana, maega darana legga, madodong nyawa, macinna manre, macinna minung. Na degaga tau. Pekkoni makkedai Puang Allah Ta'ala, "Rongkoi iyatu karomae." Makkedai gurutta, "Manengkai suro rongkoi karomae, tau silalona mimmana tau mapeddi wettang." Maga mapeddi. Matanna ipaturu bawang na iyaro bua karomae, taddenna bawang nanrei. Makkedasi gurutta, "De namelo Puang Allah Ta'ala pake dalleki atanna ko dega pakkaresona." Ah, jaji suro rongkoi, de tania limanna napake, Apa alani gare dasare. Batakkaluku melo irongko makkuana taddenna buana de nalakkalengnge, apalagi makkunre-kunrei, nasilalona mimmana. Lekke'nami, tania limana napake, lekke'nami naggesokeng, nadunu buana karomae. Makkeda to panritae, tania toje tu galakna tauwe nabutuhkan Puang Allah Ta'ala. Demi nacocok ko dega bate limammu. Iyana tu makkeda ko to makkareso, jamono taliwe-liwe, ipassalewe lettu tengnga benni de memang matinro matae. De tona ko atu. Tuanganna biasa-biasa mo. Iye. Apa iya tu leteanna dalle mako, demi na pake dalleki Puang Allah Ta'ala tau cia makkareso. Akkaresoki. Ya jappa mula, akiboki jama-jamang, iya nangkena letei dalle. Makko manamitu nabie. De namelo Puang Allah Ta'ala tulungi nabinna narekko degaga lalenna. Kega lalenna? Nabi Musa tongka nakkatenni. Apa iya meni tu makkatenni tongka e? Iyana tu mabbampang okko tasi. Nabbampangi okko tasi e tappa tampue. Iyanaro nolai. Iya kene engkau pi tongka'na Nabi Musa makkokkoe nyameng paga. To me makkibua jambata tappa jaji. Itu. Jadi, iyanaro nabbampang, nolani matekka. Tapi iya Firaun e naisseng makkeda tau jago ji iya Nabi Musa, tau itulung. Iyanatu ampai de namelo, de napodang anak gurunna makkeda leppakko, aja mo terru. Labuki konnoki, ide naisseng, naisseng makkeda to labu kon tonno okkoe. Apa iya Nabi Musa tau itulung, tau itarima doanna, naisseng matoje. Tapi natahangi nyaranna, macai malaeka'e. Malaeka'e macai. Iyatu ampai, Pak. Saya dapat itu di kitab Risalah. Iyatu bahaya toko, iyatu malaeka'e makere-kereng okko idi. Itu, ya jaja lalo tapakere-kereng malaeka'e. Malaeka'e macai naseng salama'i Nabi Musa, salama'i ye. Narekko de niakkalengi. Iyanatu ampai narubai pakkitanna iyaro nyaranna Fir'aun ro, na ida makanja ladde'i hanita iyaro nyaranna Nabi Musa. Makanja ladde'i. Iyanatu nalengi bettuanganna nakalabui matanya. Itu karena malaikat. Narubai alena mancaji olokolo, naita iyaro, iyanaro napoji ladde iyaro nyaranna ro Fir'aun naita. Iyanaro naccuri iyaro nyarangnge. Makko mani batena Nabi Musa tuppui na de namelo. Tuli jokka matteru gangka no tasi'e. Iyanatu nalabu. Tapi labui, depa namate, apa toli kampa'ni ro. Jadi makkedaka iyaro, berarti de nissennangewe. Toli kampa'ni ro meni labu, nappai makkeda mateppa na okko puanna Nabi Musa. Jadi, tapi okko mani tigerro'na monro nyawana nappa mainge. Iyanatu nakkeda tau panrita. Iyana poso mani, cau mani, nappa toba. Sebetulna, betulna, sijakka mani nyawana nappa toba. Ai, tapi itarima moiro. Makkeda mateppa'na, dan itulah sehingga jasadnya masih dijaga. Iya, dinampakkan itu. Jadi, agguruangeng ro maraja, Pak, Bu, makkeda, iya ko engka gaga akkaresoki, aja tappetturennu, iyami ko dena gaga wedding yonroi makkuraga leanna sapuri pala'ni istilahnya, illau donni. Illau donni. Apa iyapa tu natembus tongeng paddoangengnge naseng tau panritae, dan saya yakin itu betul. Iyapa tu natembus paddoangengnge ko la haula wala quwata illa billah. De nabettu paddoangetta ko tania la haula wala quwata illa billah. Iya nengka mopa tonroi sanre, de nabettu. Iya nengka opa di siddi juta ko kantotta tillau doang millau dalle, natoli makkeda moki ko de gaga nengka mo adiku. Makko tu. Iya to. Tapi iya ko de na gaga, cappuni dio ko de na gaga dui, de to gaga dio ko bange, de to na gaga anu, natakko butu laddeki, de na gaga tau wedding yonroi minreng. Maccenneni mattalipo maga de jega tau mepa pinrengi. Na to makkasiwiang moko Puang Allah Ta'ala. paling awali palata, iyanatu yaseng la haula wala quwata illa billah. Makko manammo tu nabie, de nayewai, apa kene engka mopa laleng lesse lari, lesse mopa lari. Cuma demi gaga nanola lesse, tasi lo yolona, massebbu toi monrinna lellungngi. Jaji kega meno lesse de gaga. Okkoniro wettunna tembus paddoangengnge nasaba de mettona gaga naggangkulleangeng, de mettona gaga elo ullena, kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Makkotiha. Makko maneng tu, namui Nabi Yunus, wettunna nemma bale, aga mena pigau. Yunus bin Matta. Ha, aga mena pigau. Nabi Yusuf itarungku de gaga tau wedding mewaiwi. Makkotoi. 10 to Muharram tu nilappesseng. Yunus bin Matta massu pole perruna bale wettu deje nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei. Apa iya napodake de napodangi bale makkeda anrei. Mate Nabi Yunus, makkedami Puang Allah Ta'ala, emmai. Gitu. Maga kotommang pabbura siba manre. Iya idi kotommang manre pabbura gareppui. Iya kotommang pabbura iya mallibui. Makitu jadi laipodammi balewe makkeda emmai. Apa iyanatu Nabi Yunus, nabi paccoddokeng. Iye, paccoddo, coddo mi atumpai madde. Itu, makko iye. Nulle ka paddawa ko kampong ta makkoro. Pake target, makkedai. Iya nademu mainga gangka seko assona, lau salaiko. Biasa ki runtu tau makkoro. Biasa runtu tau makkeda de. Kan nacaramai anak guru anunna, umma'na, wawanna. Makkeda iyana de mumainga gangka seko essona lao salaiko. Bettuanganna nalengi jangka. Nalengi jangka. Iyanaro nakkeda, apa iya ko nadakwaiwi umma'na, oh, ega pabbicaranna. Engka metto tau makkotu, iya ko idi caramaiwi, oh, ega pabbicaranna. Wah, sabanna to mita suruga, muliwakkai suruga. Makkotu, anggotana Nabi, apa makko itu ampai madde, nasalai umma'na. Nasalaiwi makkeda, nentu nillau, makkeda tapitangi po paccalla, apa de namateppe. Madeni. Purani nale jangka tellungesso na de natoba. Nasalai. Nasalaiwi. Sisenna nasalai, menre. Menre ni allunge mapattang, menre ni anginge. Nappai makkita maneng iyaro tau purana dakwai nasawe tongeng nasengnge, nasengnge Nabi Yunus e. Nabi tongeng naseng, iye, tongeng nasengnge, nappai millau doa, addampengi, Puang. Nappai mau, mateppe, apa nita manenni paccallangi muba, nitani allunge mapatta melo, pada ko melo maruttung, engkani angingnge pole, nappai millau doa kada tobai. Jaji dena jaji calla. Tapi takkala coddo ni Nabi Yunus madde, mabbiangngi alena lokko wiri tasi'e, nappa menre ko kappala'e, sisenna menre ko kappala'e, lolo kappala'e, dena mabela kappala'e, lolo naleppang, leppang, naso nawise ni naga ni dede cessa lonronna, akkana tura yaki bua, makkada yoki maneng yasenna tekko kappala'e, nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna ku ilotti, iyanaro isuro no. Sisenna lai goccang, nassu ina asenna Nabi Yunus menre, nasa makkeda iyaro nahkodana, ai sala goccakko. Tolaiwi, aja na. Tau kanja iyatu, dena mungkin iyatu passabari na dena, na tau pakanja iyatu. Tenrei pemang iyatu, goccang pemangi. Igoccangi na asenna mo buang. Kadua lai bukka asenna si. Makkedaro nakko dede, ulangi pi. Amena ya goccangi. Nalengi napatama nagoccangi. Nite nabukka ina asenna si. Makkedani. Aja na mugoccangi pemang ya pallupa no. Karena iyattiami mettoi. Naro itahang ko Puang, luppa no, iyanatu nemma ibale. Iyanatu nengka paddoangenna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai nabaca iyaro, nasaba nemma ibale engka makkeda kapitu ibalewe, pitu bale memma i. Nemma ijo bale, nappa kasi bale loppo memma iyaro balewe, nappa siaro pitu susung. Pitu susung iyaro balewe ro. Iyanatu nakkeda iya ko mallapi-lapi, massusu-susungi masalamu, iyana sikkiri mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa dena mungkin tu engka masalamu ko degaga agaga pura mpigau. Engka mi tu makalelleang. Iya, apa Yunus na makko? Yunus bin Matta na. Alena makko manessa nabi, nasalaimi umma'na, bettuanna engka mi je tu masalah, mpai pura mujama mpai pitakko sussa, bacani ya he. Toba'no, tapi toba'na leang-leang. La ilaha illa anta, degaga puang sangadinna ini puang. Subhana, maha suci, inni kuntum, wangakui aleku he, minaz zalimin, ya gau bawang ya aleku he. Jaji, iyaro iyana riaseng toba, tania istighfar. Yasengnge toba. Iya ngakuimi alewe salah, iyana riaseng toba. Igere, la ilaha illa anta, angakui jo Puang Allah Ta'ala, degaga puang sangadinna idi puang. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Engka ka gau bawang ya aleku. Iya solangi aleku. Jadi, iya ko de tassempajang, idi pura mappangewa sibalakkaita, pura tanannaki baineta, anakta engka masalah. Angoloni, tengngerani kesalahatta, nappa makkedaki, Puang, iya je tassala. Macai bawang haji rona. Itu bettuanganna tappa menre bawang sia emosikku. Iyanaro tanu tapangolo, abbicara ogini. Itu. Iya ko meki pake barakka'na Nabi Yunus, iya tapakeni, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya. Angakui Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng toba. Iya. Makkuitu ampai ipassalama tiro, 10 to Muharram. Ita kere. Nabi Yusuf massu pole penjara, 10 to Muharram. Apa itu Nabi Yusuf? Nabi ambo'na Nabi Yakub. Massilessurenna Nabi Yusuf, Nabi to. Laiyawa maneng iya Nabi. Nabi Yusuf natu pa yabbeangngi ko silessurenna pano ibungnge. Makkedai gurutta, iyatu Nabi Yusuf, nasaba malada ipojo ko ambo'na, wettunna laipadde yabbeang Nabi Yusuf, engka makkeda 40 taung, engka to makkeda patampuleng. Tapi iya ko iya wanue sedding, patampuleng, kuyakini itu 4 bulan. Patappulengngi ambo'na Nabi Yusuf terri. Terri Nabi Yusuf itu. Liu ko angkanguluangnge terri, tuo batu kau-kaue. Onro ladde'na bersedih, angkanguluangnge nonro yelliu, tetti wae matanna, tuo batu kau-kaue okkoro. De to pakapa ga baineta idi terri gangka tuo batu kau-kaue ko angkanguluanna. Wae matanna patuo iyaro batu kau-kaue ro. Onro tana kasi terri, nassabari tu nabuta matanna. Iya. Terriwi tu. Jadi, makanya tu engka tu paddoangenna. Nah, itu. Makkeda aga nabacani parewakeng pakkitanna. Iya. Katu ko korangnge, tasappa iyaro. Jadi 10 to Muharram. Jadi Nabi Yusuf, Nabi Nuh, kemudian Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, wettunna itunu, 10 to tu Muharram nassu, kemudian banjir Nabi Nuh, 10 to Muharram, kemudian Nabi Adam, itarima toba'na, 10 to Muharram. Jaji makkedai tau panritae, ina iya 10 Muharram esso makanja ladda, wettu makanja ladda. Iyanaro niat puasang. Dua agaga isurongngi, mappuasa sibawa massidekka anre. Appanreki, iyanatu ampai mappeca tauwe. Mappeca, peca pitung rupa. Engkani loka lolo, engkani kacang ijo, engkani cempe, kemaneng pokokna. Yang penting pitui. Makkadami okko riwaya e lao runtu. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyaro tujuanna, ulangi pemeng, supaya tapahangi. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai umma'na pammulangnge lettu kama lino. Appalanna, ko mappanre ko 10-na Muharram, engka riwayat rampei, walaupun mengatakan itu hadis dhaif. Tapi demi fadailul amal. Yang kedua, makanya appuasaki nasaba isussui dosae sitaung labae. Nigi-nigi mappuasangi 10-na Muharram, iyaddampengengi dosana sitaung labe'e. Iya wettunna 9 Zulhijjah mappuasaki sitaung mangoloe. Kan makkiro, yang kemarin itu, uleng riolo kan, 9 Zulhijjah, puasa Arafah, sitaung dosa yaddampengi tapi yoloe. Iyako Muharram 10-na, sitaung dosa yaddampengi tapi imonrie. Jadi 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Untuk 9 Zulhijjah kemarin akan datang. Iya, 10-na Muharram yang telah lalu. Sitaung dosa nasusu. Berarti sessomi mappuasa. Ina, maupa ladda ki hako tulle mappuasa. Esso aga je ro natujui matu? Aha ya. Esso Aha. Esso Aha natujui. Iye, tanggal 6. Iye, jadi tausahakangi. Terima kasih yang telah menyaksikan video ini sampai saat ini. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melipatgandakan kebaikan teman-teman semua. Jangan lupa like dan bagikan video ini jika video ini berasa bermanfaat untuk kita dan untuk orang-orang di sekitar kita, silahkan dibagikan. Semoga kebaikan kita terhitung amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Makkuye. Makkeda mape nengka to mappuasangi aserana, Ustaz. Engka to 10-na. Iyaro aserana makkedai Nabitta, mappuasa tokki, pa nitani umma'na kaum Bani Israil, umma'na Nabi Musa, makkeda, magi mappuasa, makkedai passalamai nabikku, makkedai Nabitta, iya ha lebih berhak sukkuruki iyatu. Jaji napodangi umma'na kada to mappuasa ko 10-na Muharram sebagai tanda kesyukuran. Jadi iyatu 10-na Muharram puasa sukkuru. Makkedai sahabat e, itu rencana sahabatna Nabitta. Nalengi saran Nabitta, napodangi, "Ya Rasulullah, de toga nasengi Israel e matu kacio-cio. Apa alena ka tuli mappuasa memang, tau-tau. Idi mi nappaki memang puasa. Makkeda kammai idi kacio-cio, apa alena la yolo jamai." Makkeda pada-padaki mappuasa 10-na. Makkedai Nabitta, "Iyako malampe umuru, malampe sungekku, udapi tau pemeng, wappuasati aserana." Nah. Jadi ko malampe umurukku udapi tau pemeng, Nabitta ro makkeda, "Iyako malampe sungekka udapi tau pemeng, wappuasati aserana, tania 10-na bawang. 10, 9 dan 10 Muharram wappuasang." Dena nadapi Nabitta namate. Dena nadapi tau pemeng. Iyanaro nakkeda tau panritae, niga melo pabolei minasanna Nabitta. Lo? Apa pura naniakanni untuk melo mappuasangi aserana, tapi dena nasempa nadapi namate. Makanya makkeda niga melo pabolei minasanna Nabitta, appuasangi aserana. Nah, itu. Jaji esso aga ro natuji, esso Sattu. Iya. Tabbagi dua ni pendapat. Perlu ni upahangi, pikkinanya. Makkeda iyaro Nabitta mannia mappuasangi aserana supaya dena pada puasana Yahudie. Jadi, iyako tujuanna supaya dena pada, namo tania aserana, wedding 11-na. Jadi, 10 dan 11. Apa iya kan Yahudi mappuasa 10-na, memi supaya tidak sama. Makkeda, iyako akkeda aserana 10-na atau 10-na sibawa 11, iya kako 11 natuji sining. Na duani nakenna cidi meni jama. To? Jadi engka kama makkeda, tania tu bang aserana, namo 10 sibawa 11, atau 9 dan 10. Yang penting de to pada Yahudi makkeda 10-na baya puasang, apa melomi ko dena to pada. Makkiro. Tapahang ya? Jadi, iyami tu ampai berbeda pendapatna ulama e. Engka makkeda, appuasangi, yang penting berbeda. Iye. Nalani, idi mani matu ro, kega me tola. Itu, iya ko sining ni makanja ni, itu. 10-na Muharram, mappuasa sibawa mappanre. Lo podangi di bapak-bapak, tenna ibu-ibu podangi. Bapak-bapak iya. Tatambaiwi di balancana baineta okkoro 10-na Muharram. Laisunnakeng, nanjurkangngi Nabitta. Ya, itambai, tambai di balancana. Sidekkaiwi baineta, sidekkaiwi anakta. Elengi passidekka. Nanigi-nigi tau lomoiyangngi passidekka lokko keluargana, okkoro 10-na Muharram, lailomoiyangngi dalle'na gangka sitaung mangolo. Itu barakka'na. Iya. Iya, ko biasa talengi di baineta di balanca 10.000, paggennani 50.000. Iya. Itu. Iya. Manrasani bapak. Itu. Iya. Siapa yang menambah nafkah, nafkah istri ditambah. Iya. Alengi nafkah. Anak-anakta sidekkai. Anak yatim kongka. Anak-anak wedding sidekkai. 10-na Muharram. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, para ulama menyuruh maga mappeca. Iyako tatambai di balancana, masagena nalliangeng ala untuk mappeca. Magi napeca isurongi, nasaba iyaro de nasiaga ongkoso'na namaega nalauwi. Masawe. Iye. Ya, idi tau sogi aja na takacio-cio mappeca. Tau kasiasi mi tu isuro mappeca, apa isuro massidekka. Gitu. Ya, idi tau sogi, appanre sukkuki. Nah, iyanatu ampai mappengajian mana tu te biasa 10-na Muharram, memang mappanre. Iya. Padahal de iya tu anunna passidekka mi surongi ko tu. Idi mani berupa makanan, berupa uang. Pokokna sidekkaki. Mudahkan, mudahkan di situ. Anak-anakta talengi di koro belanca. Yako biasana ta 5.000 mi siesso, paggennani 10.000 siesso. Makkeda anu nak barakka'na 10 Muharram. Nah, napahangi kada wah, lebbi di ko se magiro na mega. Iya, kada barakka'na 10 Muharram. Itu, jadi itu kuncinya. Engka to tu napigau makkunraie. Oh, mangelli passero, melli pattapi, melli bakoro, melli saji. De tu ko jero tamissa. Siaga pi menne? Oh, 17, iya. Iya. Iya jo parellu palempurengngi. Sitongenna ka wettunna telleng lino, labu lino, iyaro kan Nabi Nuh, ya. Nabi Nuh isuro makkibua kappala, makkedaki di Nabi Nuh. Itu ko gurutta Kali Sidenreng, makkedaki itu Nabi Nuh. Itu Nabi Nuh isuroi makkibua kappala, nasaba melo terjadi tsunami. Iyanaro natemleng lino telleng tongeng. 10 Muharram nappa sandar kappala'na, nappa metti wae. Naisuro penre anre ko kappala'na. Olokolo'i penre, sininna wawanna napenre, iyanatu napenre anre, pitung rupa anre napenre. Napenre ko kappala'na, iyanaro nanre. Na nadapi 10-na Muharram nappa metti. Metti wae, metti lempae. Na dena nasiaga nanre, na cedde maneng mani. Iyanaro namelo kasi nasuangengngi umma'na nasaba cedde maneng mani. Nillau doang, tapaggennekengnga Puang. Maega kasi wawakku melo manre, iye na dena nasiaga. Iyanaro nisuro pasipulung iyaro aga senna gandungnge, werre, resa aga ko mai, nasuro pasipulungi. Nappa isuro nasui, pasigaru manenni iyatu. Munasui, tari mega waena. Ah, nanasui iyaro anu cedde'e, napegai waena. Pitung rupa aga-aga napatama koro. Iya ko engka gaga nasu na mega waena, mancaji pecai. Iyanatu magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang tomi anre na bawa, napaccappureng manenni. Iya maniro napasigaru-garu maneng koro napatamai. Nanasui nataroi mega waena, mancaji peca. Itu di 10 Muharram. Jadi, tau acappurengngi suro mappeca. Itu. Iya, tapi engkai di nala tapauli tau panritata. Tau matoatta nala tapauli, sennuangeng. Mappeca, malomo dalle. Yang kedua pitu, mattuju-tuju. Macca to pakkalui. Apa mega toje tu tau matoa e, napasigala-gala. Esso Salasa naseng. Aja lalu mappammula ko Salasa, ya sanna mopa sala-salang. Salasa, sala-salang. Degaga. Biasa engkero makkedaka, makanja tu ko anak-anak, idaftar rokko sikolae, daftar Salasai, apa esso Salasa tu napancaji Puang Allah Ta'ala paddissengengnge. Jaji ko to melo matuntu paddissengeng tu makanja ko esso Salasai. Iye. Wah, iya siaro nasa nase majami atu ko Salasa, Ustaz, asanna mopa Salasa, sala-salang. Iya maneng. Itu, itu. Engka tu, kedua tellu makkoro. Iye. Termasuk ni lontara itu kan, perlu tasampaikan ini. Engka tu biasa tau napake wettu-wettue. Apa iya tiap lontara e, Pak, saya tidak salahkan. De usalahkan itu lontara. Saya itu masih biasa membaca. Membaca itu. Apa iya tu lontara e itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Iya. Iya tu lontara e. Jaji iya tu lontara e, de tu nakkeda iyakki bua bawang, 80-na tau makkalu iya tu nappa jaji. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo. Namo serri e minissa to makkeda de nalabu serri makkoe ko de namabbua. Aga senna jero pacci-pacci. Iye. Makkeda iyana de nabbua pacci-pacci itu de nalabu. Iye, engka to tu serri oko tu galungnge makudara, madingki-dingki daunna, mapute bunganna. Iya naita iyaro nasai macawe serrang. Engkani atu serri, serri minita. Engka lalo iya, Pak, keluargaku dan masih hidup sampai sekarang. Namo bere-bere ni setto. Lontara napake ro. Namo bere-bere ni lolo ni setto makkedai sekitar seko esso na nangka busi loppo. Wah, iya konite bere-bere parurui tallona massu napenre yoko nu matanre nasang. Iya matu ko cappu i tallona, natamai tu wae iya raserenna. Accana, lontara itu. Jadi itu pengamatan. Mega pake iya tu. Tanra bosi engka tu cenga, naitami posisinna anak ulengnge. Pai tu anak ulengnge lette-lette. Iya ko bunga mubba ulengnge nasa, oh, titti lokki ulengnge. Mega tu bosinna. Iya na titti lokko, ei, serratu maega. Gitu kere. Makkeda iya na titti lao rijang, ulengnge cedde. Ka tu ulengnge, ko mubba kadang miring begini, kadang miring begini, kadang begini. Na, bagaimana guru iya tu? Jaji tannia iyaro istilahnya tau panrita makkedami, iyaro agagae tanra-tanra nappitang. Tapi iyaro tanrae tidak mutlak. Iyanatu ampai makkeda lontara itu bukan ukuran mutlak. Pada maneng ilmu hikmah, Bu. Sama ji itu. Makkeda iya nengka tau anak pammulanna, anak pertamae. Nala tu sipa makanja'na ambo'na, tapi nala tu sipa majana indo'na. Anak pammulangnge. Iya ko engka anakta pammulangnge tite gare. Indo'na tu naccuri ko ka sipa makaleleanna indo'na, okki tu maddekke. Te sipa makanja'na ambo'na, okki tu maddekke. Jaji nengka sipa'na indo'na, misalna ko igoreng-goreng ciammette, lette tu lokko anak pammulangnge. Igoreng anak pammulang tadi mengutu. Itu. Makkuatu. Jadi aga kekuranganna indo'e, engka tu ko sipa'na matu anak pammulangnge, okki tu maddekke. Kelebihanna bapakna, okki tu maddekke anak pammulangnge. Anak kedua sibalikanna. Sipa makaleleanna ambo'na, engka ko tu. Iya sipa makanja'na indo'na, engka itu nala. Itu anak itu. Jadi itu hikmah, artinya bukan ukuran paten. Nala to tu dasar hikmah, makkeda iya ko anak pammulang aroane, ambo'na tu yolo mate. Iya ko makkunrai pammulang, indo'na tu yolo mate. Itu di hikmah itu. Aja mo ta maselang, ha? Aja mo. Ayo. Makkeda mena hatulla yolo ya. Iya. Aja ta maselang. Iya. Ini bukan ukuran paten. Istilahnya gurutta, itu kebanyakan. Iyanatu ampai makkeda misalna, anak pertamana mate, makkeda yo natolai ambo'na iye. To? Gitu. Kada natolai ambo'na iye, iya matu la yolo. Makkiro. Jadi itu hikmah itu. Jadi bukan ilmu paten. Istilahnya kebanyakan. Iya, iya masaworoe. Ya, jadi de nakkeda mutlak. Ya, jadi mau tamaselang ini. Kada iya arone anakku iya natu la yolo. Itu makkiro. Iya, itu ilmunya. Ulama-ulama kita dulu yang ngaji-ngaji di mengajarkan hikmah itu ya begitu-begitu. Iya. Pada mitu aseng-aseng, Pak, ada semua. Tapi aja na urampe maselang maneng siki matu. Makkeda, iya. Rewa nape mallokkorona mangellie to? Banyak saya komparasikan itu ilmu, Bapak. Biasa ka makkutana-tana, dua tellu tau onroi makkutana-tana, siruntu itu. Termasuk engka biasa baca-baca, bobbo biccu. Iya. Termasuk iya tu iya, biasa usalahkan. Iya ko to mabbere selleng ibali pala lima, engka makkoro biasa to. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Saya pernah dapat itu, ternyata ada hadisnya. Biasa runtuk. Cuma itu tidak masyhur. Botting paru ka ro biasa nengka bobbo biccu, saya buka itu. Lau bacai. Sampai saya baca itu khitan untuk anak perempuan. Ada juga hadisnya. Aga je ro naseng idi Ogi, makatte. Mapaselleng. Iya tu anak makkunraie lebih bahaya sitongenna narekko de nipaselleng dibanding anak laki-laki. Karena ujung kelamin wanita itu kalau tidak dilepas itu ujungnya, itulah yang kena hiperseks. Tidak bisa menahan itu. Makanya dilepas itu ujungnya, itu fungsinya. Jadi hati-hati ki itu untuk anak perempuan. Itu luar biasa manfaatnya itu. Itu mappasellengnge ko anak makkunrai. Iya. Yo pokok roane kan manessa, membersihkan itu. Iya. Pak iya tu khitan makanja tu ko massamangi akikah. Tapi depa nirulle di perratto. Pitu ngesso jajinna nanae naisunna. Padahal itu yang paling bagus. Cuma de mina barani te, sekarang sudah ada alat yang bisa itu. Pakai laser ya. Sudah ada. Iya, ada yang alat sekarang itu. Setonganna cuma anu, banyak yang tidak mampu, depa nullei. Iya. Kemudian, iya maneng naonna, nasitonra, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-seroni pangkaukeng makanja'e mujamai. Passero, bettuangenna tamba-tambai ni amala madeceng mo, Pak, iya ko padamu jama-jamamu taung riolo siba taung itu kan to tau bangkerro. Iya. Itu kan. Iyaro pattapie, makkeda attapi-tapienni, yasengnge pattapi tu ya, biar roppona. Bettuangenna abbiani pangkaukemmu, masalae mutaroi makanja, attapi-tapienni. Nah, iyaro. Iyaro passerringnge makkeda mappepaccing, bettuangenna serri-serrini jamu. Pumpadde'i mabela, engka makkoro. Engka biasa uruntu buku kecil itu. Itu dari Jawa. Itu dua bahasa, ada Arab Pegon, ada bahasa Indonesianya. Makkeda iya tu passerringnge nellie 10 Muharram, tapi ini tidak bisa menjadi anu. Cuma ini ilmu ini. Ini bukan hadis, tapi itu pengamalan para orang tua dulu. Iya tu passerringnge nellie ko 10 Muharram, de meto tu napake. Nalemmi paku nappakuang okko yolona pintunna, nappa nagattung. Mepi matinro, nappa nala iyaro passerringnge nagilingngi. Naponriase i gemme'na. Iyako passerring didi, naponriase i didinna. Napasanre ko pintue. Mate lampui. Pas, saya tambah sedikit. Jadi, Makkorona wasengnge makkeda, iyako namelli passerre itu, napasanremi okko pintue. Makkeda iyako engka tau engka pangeng menreki bolana. Nappai makkalejja okko tu addengnge naseddinni. Iyatosi tu passero'e, deto napakei. Mepi matinro, nappa napacuru okko, akan sada bempana. Iye, supaya iyatu tauwe de nanrei paremma. Iye. Termasuk santet. Iya, jadi iyaro, iyatosi tu pattapie, sibetu sajie, iyako engka anak nasubbu kalimpau. Iyatu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkoro memang untuk barakahnya tongami. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passering, passering, pada-pada mana mau passering. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitonganna tania iyaro bapak, namo sitonganna ko meki lo lettu makanja tero 10 Muharram. Meloki pammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tennia iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai, magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai, karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi, pada-pada mui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi, tapahangi jolo, de nasembarang tu. Jadi, engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahaya mitu ko sala-salangi bate pahangi. Makkada iyaro passero e passalama ka, salani tu. Iye, de nacocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, yelliaro gagae. Makkada muda bana saba iya esso 10-na Muharrangnge, onroanna passalama Nabi, esso makanja, wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya. Pada ko tollo Makkah, mega tau melli ko Makkah, aga sanna nalli, sujada, namake gai balu ko Juppandang. Itu de napada, karena barakahnya dia membeli di tanah haram. De barakka'na mi nalellu. Iya ko sujada, namo sujada manipi, ko moko komi Makkah nalli. Itu, iya. Na iya ko meki melli oleh-oleh, maka ya ko Pasar Butung. Iya talakkoro, de na tasilada, de na naonri bagasi. Iya, engka lalo jamaah haji. Tellungesso melo nangka massuro memang ni barang okoro, kada ko peki memang ni okko tu. Ini barakka'na. Iya, makkitu. Jadi, yasengnge barakka aja itu ada nilai-nilai spiritual di dalamnya. Iya. Wajujue, nyana tu nangka, makkada wajujue ipake massempajang. Kongka baju-baju bunga iyalli teppa ipake massempajang. Barakka'na. Iya, iya, makkitu. Jadi, ero na bercampur itafaul menjadi doa, kemudian yang kedua karena memang keadaannya yang menyebabkan di waktu itu diistimewakan. Iya. Sisapi upakkoling, iyanatu namega tau, Pak, makkeda, engka pakkutana tama, makkeda, iya ko uleng saja, uleng enneng. Iya ko uleng enneng ina to mattaneng, iya ko iduppa iya tu matu, aga senna, de nanre manyameng-nyameng, nanre mi masussa. Anu mi tu, Pak, makkeda tu uleng enneng manenneng. Iya namoro nak wasa kada so salah-salah. Itu, iya mana itu nasa uleng enneng manenneng, iya ko mattaneng ko uleng enneng. Manenneng ko tu mate tu kayak. Tidak. Kalau saya, okkoni tu nengka dasarna agamata. Agamata malingi dasar. Setiap yang kau mau lakukan, istiharakan. Apa dena pada-pada mana lete addalle'na tauwe. Engka tau essoe lete addalle'na makanja, idi essoe de gaga. Baja pi nappa engka lete addalle'na makanja. Ita gare pammengnge, sigande lao mammeng. Siddi laleng nakaduai, pada-pada maddempa, iya mato pappanre bale nano, ciddi tuli maggetta, ciddi tuli takkajanna. Pada-pada jamanna, pada-pada dena pada maggetta. Makkuitu yasengnge dalle. Jadi istiharakan. Jadi tidak mungkin semua orang sama. Pada mi passarang wale'e, aja titana te mawale, mawale tokki. De kamata sicoco idi, bettuanna de nokoro lete addalle'ta. Jaji sholat istiharaki jolo, iya ko makanja ni engkana patunjuk makkeda, macenning atitta, bismillah ni. Nasaba okko itu lete addalle'ta. Iya na mega idi toko kampongnge, mabbalu apa ngete, mangapa maneng, bangkerro iya alena. Iya, mabbarelle te, mabborelle maneng. Di nakko. Jaji dena pada mana lete addalle. Masing-masing Allah tempatkan rezeki itu dengan orangnya masing-masing. Iya. Jaji dena pada. Engka tu tau, Pak, mabbalu-balu beppa mi na madeceng. Engka to tu tau maddara-dara na madeceng. Engka to tu tau de to nanu. Biasa ita masing-masing ada jalur rezekinya. Iya. Majjai mi na madeceng, makkeda ko mappamula majjai. Aja to kaciu-ciu maneng. Mengapa kita mabbalu apa maneng? Oh, mappamula mi na. Dega tarala. Itu. Iya kan? Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita petik. Jadi apa tala? Mappuasa, massidekka, tambai balancana baineta, makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomoro siddi tabaca Qul Huwallahu akasi sebbu, kutullei. Qul Huwallahu, mata masela. Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kutulle baca sisebbu, sisebbu. Assempajang sunna tasabbeki patanrakang. Kutullei. Sempajang sunna tasabbeki. Nappa ala istighfar, tellu istighfar tala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kemudian yang ketiga, sayyidul istighfar. Namo akka 11 mita baca. Nah, iya, iyanaro amalan tapigau. Ko wenni 10-na Muharram, malam 10 Muharram. Iya. Jadi, di bapak-bapak ya, manaro tingerang ciddi, tatambai balancana baineta. Iyanaro maciddi tingerang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Bila merasa bermanfaat, silahkan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita, agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah bermanfaat juga bagi siapa pun yang menyaksikannya. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Mohon maaf bila ada salah kata. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.